Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baliak lo liak jo kami baduo di Basiginyang. Ah, kini agak semangat lai ko. Iya, iya, iya. Semangat lo, kini semangat. Ado, lah ado apo, penonton, penonton lah, ya. Penonton lah ado, iya, iya. Jadi lah mulai rami lo kini, ya. Rami lo kini. Tapi kini awak dak baduo lah, Pin. Dak baduo lah dah. Awak sih bosan, apo lai urang, Pin, ka Kevin sih nampak tadi kan. Iyo, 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 iyo. Kini awak lah ado bintang tamu. Ah, bintang tamu? Bintang tamu awak lai. Juo ka diri. Gampang lah, jadi, jadi, jadi. Iya, iya. Jadi. Bintang tamu ado, sponsor ado, lah kita ketek dulu, Pin. Iya, iya, iya. Ko bintang tamu sangajo awak datangan ko jauah-jauah, Pin. Jauah-jauah dari ma? Pokoknyo menteri ko. Menteri? Menteri. Menteri, menteri apo tu? Ah, beko tanyo bana jaleh dari nyo menteri a nyo. Iya, jadi, jadi. Nyo urang biaso di lauik. Biaso di lauik, ya? Biaso di lauik. Acok bana nampak awak. Menteri Kelautan? Bisa jadi. Samo jo Pak Susi tu? Bisa jadi, bisa jadi. Oh, iya, iya, iya. Lamo-lamo nak awak panggia salah Pak Dio, so Pak Dio. Pak Dio, Pak Dio. Oh. Pak Dio ni. Ya. Dari siko, ah. Hah? Dari siko dah. Sorry, sorry. Sorry, sorry. Iko yang ambo tunggu-tunggu bana ko. Iya, iya. Iya, iya. Ah, diundang di acara Basigunjiang ko. Basiginyang. Ah, Basiginyang. Tapi emang awak mau bagunjiang ni ko. Iya. Sero, sero. Jadi, Pak, tadi, sia namo tadi, Pak? Pak Al. Pak Al, ya? Iya, Pak Al. Pak Al, ya? Pak Al. Kini urang tahu namo ambo Ape. Ape? Ape. Ape apo tu? Arwan Prayitno. Arwan Prayitno. Iya, samo-samo apo, nak? Iya, samo-samo main drum. Iya, iya, iya. Samo-samo main drum, samo-samo tagang gitu kan. Iya. Minum, boleh minum, boleh? Ndak. Ndak. Bisuak awak lo liak undang kan itu. Iya, iya. Sia lai. Ndak ado doh. Ah, gini ko, Pak, ah. Acara. Pengen tahu lo, kawan-kawan, iya, awak di siko, iya, penonton Basigunjiang tadi. Iya, iya. Basiginyang. Basiginyang, ya, Basiginyang. Basiginyang tadi. Sia Pak Dio gini. Harus dapat tepuk, ya. Ya, itu lo, biar terus deh, gitu. Banyak urang mangecekan ambo ko menteri kelautan. Menteri kelautan. Karena ambo di pelabuhan. Oh, di pelabuhan. Iya, yang sebenarnyo, ambo agen kapa. Agen kapa, ya? Agen kapa. Itu. Jadi, kalau ado kapa, kapa masuak, ambo balari capek. Balari capek. Iya. Setidaknyo dapek ambo tali tu turun ka bawah, iya, ambo megang kan gitu. Ah, tu. Cuman lapiannyo, ya. Lapiannyo kan. Yo, ndak pernah jauah lah, jo menteri kelautan tu, doh. Ah, iya, ndak pernah jauah tu, doh. Samo lah, tipo. Iya. Kapa aja mah, lauik aja mah, itu. Iyo, iyo itu mah. Untuk kawan-kawan yang belum tahu, Pak Dio ko dulu ado band. Iya. Dulu, kini ado lah, ya? Lah bandnyo tu alah ka nasional ko. Iya, nasional. Iya. Jo Naga Suara, eh? Naga Suara. Samo Naga Suara. Apo namo bandnyo, Pak Dio? Oh, dulu The Dreams namo. The Dream, ya, iya, The Dream. Aku masih mencintaimu, masih menginginkanmu. Alhamdulillah, itu alah nasional dulu tahun 2009 sampai 2010 lah dulu. Iya, iya, iya. 2010. Sukses? Indak lah. Iya kan? Kalau sukses dah duduk situ. Iya, iya. Dah bintang tamu. Itu dah. Iya. Deddy Corbuzier bagi yang ini gitu. Nah, jaleh lah mancubo. Nah, jaleh lah mancubo. Pengalamannya lah dapek, iya, iya, lai dapek, alhamdulillah, kan gitu. Nah, tu. Iya. Jadi kini masih main, masih Pak Dio, ya? Masih, kadang-kadang ado yang dipakai, kadang-kadang indak gitu. Ah. Maksudnya pemain cadangan gini kan. Pemain cadangan, iya, iya. Samo jo kawan ambo si Bagin namonyo. Bagin. Iya, si Bagin gitar, ini cadangan tu masuk list. Iya, iya. Ambo gini begitu lo. Oh. Masuk cadangan juo. Nomor bara tu? Nomor terakhir. Jadi kecek kawan-kawan, kalau misalnya ambo lah main wedding, berarti banyak acara urang tu. Oh, lah banyak acara. Lah main awak, iya. Iya, dipakai tu ambo dulu lah. Ndak masalah ambo tu gitu. Kan gitu. Iya, iya, iya. Iya. Ndak masalah, ya. Iya, yang penting kawan-kawan sanang. Sanang, iya, iya, iya. Iya, ada yang tanya ada tak? Ada banyak, banyak. Ko banyak pertanyaan ko. Iya. Ado netizen-netizen manyampaian, tanyo, baa kok bisa Pak Dio tu lari ka karajo nyo gitu. Oh, karajo. Yo, maaf santa. Kebanyakan kini kan anak band ko Kota Padang, dak ado yang bakarajo, rato-rato inyo fokus di band, main musik, main musik satari. Iya. Paling kalau ado yang bakarajo, dak betah, baranti. Kini kan Pak Dio, Pak jalanan kaduo-duonyo tu. Iyo, batua. Ah, jadi baa tu awal mulanyo, awal mulanyo tu. Jadi tu panjang caritonyo. Panjang, yo? Iyo. Jadinyo, model iko mah apo? Yo. Sermoni. Kepcot, kepcot. Kepcot. Model iko, jadi panjang perjalanannyo. Dulu ambo sebelum memutuskan untuk ke dunia kerja ko, ambo ndak pernah sedikit pun meninggalkan musik ambo. Ndak pernah meninggalkan musik, yo. Ndak pernah. Sampai dulu kawan ambo maajak karajo, ado tes gitu kan. Ya. Oh, iya, iya. Di Jakarta, tampek ambo kini, ya kan. Ambo menolak. Menolak awalnyo. Menolak bahwasanya ambo nio tetap di musik. Ya, ya. Oh, iya. Ambo alun nio karajo tu. Ya, ya. Dan kini kawan ambo tu sukses di karajonyo. Sukses di karajonyo. Sukses di karajonyo. Ya. Ambo ndak gitu kan. Kini manyasa juo ambo. Iya, iya, iya. Kalau ambo iriang, samo lo ambo jo inyo kan gitu. Ya, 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 ya. Ah, itu. Jadi, dulu sempat main band, main band, main band, sampai titik di mana ambo raso lah cukuik gitu. Lah cukuik, ya. Maksudnya, perjuangannyo lah ambo jalani, alah ambo cubo gitu kan. Dan ya ndak berjalan seperti seharusnya lah gitu. Iya, iya, iya. Seperti yang ambo harapkan. Iya, iya. Setelah The Dream tadi. Iya, iya. The Dream tadi kan ambo kan pulang kampuang, iya kan? Ya, karena awak urang Minang kan harus pulang kampuang gitu kan. Iya, iya, iya. Biaso urang Minang pulang kampuang lah sukses. Iya, iya. Nah, kalau ambo pulang kampuang memang dek pulang kampuang gitu kan. Pulang kampuang, manga lah, ndak mungkin bawa sinan ka manga, bawa situ gitu. Nah, jadi ambo cubo juo main musik di siko, buek band baru dulu namonyo Sabana. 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 Sabana Band. Ambo cubo buek lagu, beberapa lagu, dan akhirnya memang ndak bisa jalan. Iya. Ya, kasarnyo ndak laku lah gitu kan, ndak ado peminatnyo gitu kan. Iya, iya. Cuma lagu rancak tu. Lagu rancak, ya? Iya, lagu rancak. Ada cuplikannya dia? Ada, Bang. Aku tak selalu bisa untuk selamanya di sampingmu. Denganmu. Nah, jadi, ya udah, tibo di titik jenuh, saat itu ambo punyo kekasih, punyo pacar, punyo pacar gitu kan. Oh, sampai ke situ. Ah, iya, punyo pacar. Ah, iya. Pacar tu. Ah, jadi, waktu tu ambo meraso harus nyari duit, Iya, iya. Harus nyari uang gitu. Iya, iya. Ndak mungkin ambo bermusik taruih cuma tidak menghasilkan gitu kan. Iya, betul. Maksudnya kebutuhan kan, kebutuhan. Nah, ambo putuskan pada saat itu untuk masuk ke dunia kerja. Iya, iya. Ambo karajo 2 tahun ambo vakum main band. Vakum main band, ya? 2 tahun. Vakum main band. Karajo langsung karajo yang tadi ko, melo tali kapa tadi? Ah, ndak dulu, ambo dulu di marketing dulu. Oh, marketing dulu. Di finance dulu. Iya, iya. Nah, itu karir ambo rancak dulu tu. Rancak karir. Rancak karir ambo. Udah ambo menikmati itu, ambo vakum main band. Samo sekali tidak. Emang ndak ado keinginan main band? Tidak ada, tidak ada. Ado pernah mangecek? Tibonyo kalau rumah kan di kuburan gitarnyo. Iya. Kalau ambo gantuang stick tibo. Gantuang stick, iya, iya, iya. Ah, makonyo main ambo ndak rancak bana, dulu rancak. Tanyo Kipin kan, ambo dapek the best dulu, Cok. Acok. Acok, ya. Iya, juara. Festival lah dia, Iya. acara Bung Sastra, ya. Bung Sastra, Klasika, iya. Iya, iya. Sastra pelajar, the best drummer ambo dulu. Sombong amat. Tadi Iya. Band ambo dia? Iya, tadi Kipin. Iya, iya, iya. Ambo ndak sombong, bro. Iya, iya. Iya, iya. Kalau ndak percayo, ya. Iya. Ambo ndak sombong. Percayo, percayo. Kalau ndak percayo kan tanyo si Kipin. Awak saksi. Percayo. Iya, kalau saksi, Percayo, kan, percayo, percayo. Samo-samo main band dulu je, Iya, iya. The best drum, ya? The best keyboard awak, ya? Iya. Ah, the best keyboard, Iya, iya. Itu pokok cocok. Nah, jadi pada saat itu, awak memutuskan untuk dunia kerja, awak 2 tahun, 2 tahun labiah vakum, gantuang stick di bawahnyo. Ya, memang sama sekali tidak ada main-main band. Iya, iya, iya. Tidak ada untuk bermain. Duduk jo kawan-kawan anak band ndak ado? Oh, ndak dulu doh. Ndak, ya, ndak dulu doh. Beda tongkrongan lah pada Beda tongkrongan. Iya, ambo memang jo gubernur, wali kota duduk ambo dulu. Iya. Iya, jadi. Ambo lupa pernah, ya. Iya, iya. DPRD duduk ambo wali kota. Ah, malamnyo joget kepak. Iya. Jadi itu. Ah, jadi 2 tahun main band. Iya, iya, iya. Ah, kawan-kawan ambo dari Modus waktu itu. Oh, Modus, banyak band ya? Banyak. Modus tu. Dulu ambo laku. Modus tu Pak Dio Yul. Iya. Woi. Yang gitaris yang apo tu? Tapi Putiah barasiah tu. Nah, nampak gitaris, Itu hitam. Ada gitaris yang Hah? Hitam ya. Oh, beda. Hitam, Oh, vokalisnya. Giginya. Vokalisnya putiah barasiah. Arab tu. Dia Oh, import Arab. Vokalisnya. Oh. Itu sih menangnyo. Vokalis. Cubolah kalau vokal nak jalan, Modus. Iya. Jadi, Modus tu lah terbentuk sebelumnya. Iya, iya. Dah lamo. Jadi, awak ditawarkan untuk bergabung waktu menggantian drummernyo. Iya, iya. Keluar. Oh, tetap menggantiannyo, ya? Menggantian. Tetap menggantian. Iya, tetap menggantian. Iya, iya. Oh, iya, sampai ambo menjadi keluarga lah di situ, Iya, iya, gitu kan. Oke. Tetap sampai kini tetap lah. Nah, tu, ya udah, ambo jalani, ya otomatis dengan kevakuman ambo sebelum itu, permainan ambo sangat tidak tagang lah gitu kan. Indak seperti dulu lah. Nah, itu. Nah, makonyo permainan ambo ndak mode dulu tu, kawan-kawan kadang ndak margoi ambo gini dah. Gitu kan. Nyo kecek ambo pakak sajo. Inyo ndak caliak suri ambo dulu doh, kan gitu. Iyo, iyo. Ya, itu sasi itu ya. Iyo, iyo lah. Iyo, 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 iyo. Nah, itulah perjalanannyo kiro-kiro. Jadi, mangapa ambo piliah dunia karajo, sampai kini ambo tetap bermusik. Tetap bermusik. Cuma memang hobi caranya. Iya. Oh lah, hobi gini ya. Ya, karena prinsip ambo dari dulu, musik tu adalah hidup ambo gitu. Iya, iya. Hidup ambo. Jadi, pengennyo suksesnyo di dunia musik gitu. Pengennyo. Di bidang musik pengennyo. Iya, iya. Cuma karena awak hidup butuh kebutuhan dan Iya, iya. ya itulah, mungkin rezekinyo dak di situ gitu. Mudah mamilih baranti karajo atau jadi artis? Ah, tu ah. Pilihan tu apa tu? Kalau lah pasti jadi artis, ambo jadi artis. Kalau mode kini ko? Mode kini, kan alun tahu lai doh. Iyo, wak kan ndak lo mungkin. Yang pasti tu ndak ado dah. Iyo, batua. Nah, tu wak merintis dulu itu lihat kita. Kalau ambo kini misalnya ado kefokusan di band misalnya, di sebuah band yang fokus untuk berkarya untuk industri gitu loh. Ambo akan tinggalkan segalanya yang ado di sekitar ambo. Padahal Jangan kan karajo cewek ambo tinggal. Iya, iya. Serius? Iya, soalnya ambo ado cewek dah. Tapi tinggal, tinggal kan. Iya, iya, iya. Jadi karajo ka tinggal ka ya? Tinggal dong. Tinggal. Tapi musik ndak terjamin doh ke depannyo doh. Nah, karajo terjamin. Siapa bilang musik tidak terjamin? Iya, musik itu terjamin ke depan. Musiknya terjamin, ya? Iya. Jadi berapa M? Dulu waktu zaman-zaman tu dulu masih sebulan tu gaji 25. 25. 25 juta. Dulu. Dulu, ya, ya, sebulan. Iya. 25 juta dulu. Awal-awal tu ya? Iya. Cewek-cewek yang mandanga yang caliak video, wah. Iya. Ndak tergiur. Bilo-bilo main ke rumah ambo, tu ado tu. Roy Ross-nyo tu. Iya, iya, iya. Ado Ferrara. Ferrara, iya. Lamborghini tu ado tu. Lamborghini. Main ke rumah ambo. Jadi, jadi, jadi. Bisa di apo kan, di anak ambo tu. Anak ambo tu grebrek. Grebrek ya. Alphard yang di luar tu punya, Ambo. Punya apa tu? Ambo. Alphard di luar? Iya, ambo. Yang ada Alphard tu? Alhamdulillah. Alphard, alhamdulillah. Ah, kabarnyo Apak mangaluan single terbaru. Iya dong. Di single ko main drum atau vokalis? Vokalis dong. Vokalis kiro. Oh, lebih tepatnya ambo solois. Solo? Solo. Solois. Solo. Musiknya mantap dengar, Pak. Kan caps lock. Iya, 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 iya. MD ambo, Pak. Iya, MD iya, ya, iya. Studio, di studionyo di mana? Baginda Musik. Baginda Musik ya, iya, production ya. BMP. BMP. Tangan lah, Stella. Studio yang recommended di Kota Padang kini kalau menurut ambo ya. Rancak. Karena mambayar token tu nyo. Itu saja. Iya. Biaya yang lain ndak ado. Cukup token saja, Anda sudah bisa rekaman. Iya, iya, iya. Ya, hubungi Baginda Musik Production. Operatornya di Cukik nasi bungkuih. Talago Suryo. Talago Suryo. Talago Suryo lah. Suryo, Selesai masalah. Iya, iya, iya. Nah, itu. Jadi mudah-mudahan ambo akan merilis sebuah solo. Single. Apa judulnya? Patang ko ambo cubo dimampukah. Iya. Ambo cubo edar. Ambo pengen caliak respon masyarakat gitu kan. Iya, iya. Nah, ternyata dak respon. Ndak ada respon baik, ya udah, ambo cubo untuk mengganti lagunyo. Ganti lagu, mengganti lagunyo single yang ado satu lagu ambo yang kan awak siap corona. Iya, iya. Ya kan, kawan-kawan ado yang terdampak ekonominyo, iya, iya. Iya kan, keuangannyo kayak gitu. Nah, di situlah ambo mencoba untuk membangkitkan gairah semangat kawan-kawan ko di lagu tadi tu. Berarti Pak ajak kawan-kawan ko misi gitar ya? Iyo. Jual di baik kawan-kawan misi tu. Nasi bungkuih tadi. Iya kan? Talago Surya, awak telepon apo kan? Ah, langsung tibo, langsung tibo. Iya, iya. Itu saja. Jadi itu, ambo cubo di lagu motivasi lah. Motivasi, ya. Ya, insya Allah bisa. Buliah marokok juo ya? Buliah, buliah. Oh, buliah. Buliah. Eh, ngomong-ngomong, ambo jomblo. Ya, single. Ya. Ndak ado tanyo dah. Ndak. Ya, biarlah. Ya, biarlah. Ya, ya, ya. Ambo ado pertanyaan sebenarnyo ko. Apo tu? Iko ko, apakah penting iko ko? Ndak penting. Ndak penting. Karena ambo jujur kaget ambo. Apa? Kaget ambo saat diminta untuk caps lock menjadi bintang tamu di kontennyo gitu kan. Iya, iya. Jangankan urang kini ko yang manonton, ambo sandiri bertanya, "Kenapa ambo?" Cam tu kan. Iya, iya, iya. Manga ambo, manga kami kan itu. Iya, iya, iya. Ah, itu lah sudah kami pertimbangkan tu, Pak Dio. Baa iko Pak Dio kami ajak. Itu ndak lepas dari permintaan penonton sebelumnya. Oh, gitu. Ya, penontonnya siapa tu? Awak-awak saja. Awak saja. Jadi, saya kena cerita. Sisi positif yang ambo dapek dari corona, ya kan? Iya. Ya. Ya, mungkin di ambo tu sisi positifnyo, karena gaji jalan taruih kan gitu. Iya. Kawan-kawan mungkin indak, maaf, kawan-kawan kan gitu. Makanya dibuat YouTube kan. Iya, iya, iya. Jadi, sisi positif adalah pertama, awak bisa mendekatkan diri sama keluarga. Iya, iya. Sama keluarga. Yang kedua, awak bisa mendekatkan diri kepada Sang Pencipta. Iya, iya. Nah, itu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, siap new normal ko ulang, ulang, yo, liek. Awak dakek yo, awak ado positifnyo, dakek yo keluarga mah. Keluarga. Dulu awalnyo, waktu dulu, kan banyak acara tu, panitia kan. Makan pisah-pisah. Iya. Kini sapiriang baduo sajo lai. Sapiriang baduo. Batigo. Iya. Kan dakek tu. Iya, karena? Iya, iya. Karena dek sapiriang tu. Dia tu nak duo sapiriang tu tahu yo. Jadi, hikmahnyo, ya. Hikmahnyo. Lebih dakek, Pak. Iya, dakek. Jadi, bersyukur saya. Iya, iya. Bersyukur, kan. Tadi soal karajo, ya. Soal percintaan ko, ado rencana? Patang ko ado. Patang ko, ya? Iya. Iya, di belakang kawan dia. Di belakang kawan dia. Dak dia dah. Batal. Batal. Tapi baa lainyo kawan-kawan awak juo, gitu kan. Ndak mungkin ambo berang, gitu. Iya. Tapi ambo bersyukur sih, alhamdulillah, mungkin ndak jodoh, gitu. Iya, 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 iya. Ya, karena ambo pengen di saat berkeluarga, awak bisa menjadi diri sendiri dong. Iya. Gitu. Jadi ado pasan untuk mantan-mantan, nak? Untuk mantan-mantan yang sudah meninggalkan saya gitu ya. Pilihan Anda tepat. Tepat, ya. Bagus. Bagus. Nggak salah pilih. Nggak salah pilih. Semoga berbahagia, ya. Iya, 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 iya. Ya. Nah, jadi, kenapa amba, amba, ya? Amba. Amba. Bahasa Indonesia ambo apo? Amba. Ambo bahasa Minang. Iya, iya. Bahasa Indonesia amba. Hamba. Ya, hamba pulang, ya? Hamba, hamba pulang. Kita, iya, nah, kenapa ambo memilih untuk di pekerjaan saat ini? Pekerjaan saat ini karena itu berhubungan dengan di samping ambo bisa bekerja, iya, ambo bisa menyalurkan hobi musik ambo. Di tampek karajo tadi? Di tampek karajo kini, iyo, batua. Oh, berarti bisa main band lah ya? Iya. Samo lah jo karajo awak dulu tu, iya. Pin. Iya, iya. Hobi awak kalua jo joget. Yang joget-joget tadi ko ya. Iya. Iya, iya. Samo lah, iya, iya, beda doh. Kama, kama ko? Ka kantua. Kantua. Iya, tibo di kantua. Joget. Joget juo. Kan happy. Iya, iya. Happy. Kan ambo lai agak keren, saya main band ambo kantua, iya, gitu. Iya. Cuman kalau awak pribadi, Pak Dio, awak nak, kan awak cubo lo karajo di apo kah? Iya. Di kantua kah? Kantua, ya. Iya, di kantua. Ya lah, samo tu nyo. Iya, iya, iya. Tapi emang di diri awak tu emang nak pengen jadi bawahan dah, Pak, tu. Kenapa? Emang nak narimo dah. Narimo, Pak. Emang nak narimo dah. Karena memang ada. Kalau ditanyo ka ambo pribadi, kalau ditanyo memang ambo siap, siapa sih yang pengen jadi bawahan? Iya, iya. Iya. Ya kan? Nah, ini kembali kepada kebutuhan tadi lah gitu. Kebutuhan tadi, ya. Kebutuhan untuk hidup lah, life lah gitu. Ya, cuman kalau untuk karajo kan, yo masih bisa lah kalau pengen karajo, masih bisa lah. Tapi awak dari diri awak tu bana yang nak nio untuk karajo gitu. Awak pengennyo, oh, di musik lah. Ya, bagus. Di musik lah. Iya, iya. Tak masalah. Di musik lah tadi ya. Karena apapun itu gitu kan, apapun itu selagi awak bisa menjadi diri sendiri, yo, ya kan, bisa awak, apa namanya, kreativitas awak lah. Kreativitas, ya. Gimana kreativitas awak itu harus awak jalani gitu. Bebas kok. Kan ndak harus dituntut untuk harus bekerja, harus menjadi bawahan, harus iko gitu. Iya, iya, iya. Itu sih sebenarnya. Kalau iko, Kalau awak bakarajo tu dulu awalnyo cocok. Awalnyo cocok. Tapi yo kayak berkesenian tadi ko yo tingga. Iya. Kan berkesenian pi jalan lah, eh. Betul. Nah, jadi setelah awak jalani, awak jalani, awak jalani, stuck di situ se. Iya. Stuck di situ se. Kayak awak ndak lo pengen jadi bawahan doh. Iya. Tu awak pengen karir awak naiak, naiak, iya, naiak, naiak gitu kan. Di situ awak caliak indak ado bayangan naiak, payah itu, itu, itu. Ah, awak putuskan kalua lai gitu. Tu mangko baliak awak ka Tapi kalau awak yang bawah tu yang paling awak kaja tu. Bawah. Iya. Oh, bawah itu. Mantap, kan? Iya, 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 iya. Iya kan? Iya, iya. Yang bawah tu. Iya. Yang ateh nama ada pilih sembarang lah. Iya, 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 iya. Iya, iya. Berarti Pak Dio mulai dari yang ateh lo, baru turun ke bawah. Baru turun ke bawah. Tu dicari bana tu. Iya. Apo tanyo, Bu, Cik? Ikan tu baa kok malotot matonyo, yo? Hah? Ikan tu baa kok malotot mato tu? Hah? Tahu? Ndak. Ndak tahu doh? Ndak. Masa ndak tahu? Punyo akuarium di rumah? Ndak, ndak punyo doh. Akuarium ndak di rumah? Ndak. Ndak ado. Ambo ndak ado akuarium mah. Jadi, ambo ado akuarium di rumah. Setelah ambo tanyo, ambo perhatikan baa kok malotot dari ikan ko. Ambo tanyo, nyo dek heran. Baa tu? Heran tu nyo, nyo dek heran nyo, dek. Oh. Cubo perhatian ikan dalam akuarium tu. Iya, iya. Ah, nyo heran nyo di ma ka? Awak sendiri se, tibo awak di satu tempat masuk akuarium tu, awak pasti heran di ma ka? Di ma kan? Ah, iya. Baru tajawek je, Bang. Baru tajawek, ya. Baru tajawek itu. Jadi, baa ikan tu melotot karano nyo heran. Heran, itu. Jadi, Panji tahu? Kalis. Panji stand up. Indak, Panji yang Milenium. Binatang-binatang. Oh, iya, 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 iya. Garaga tu. Iya. Ah, iya. Jadi, awak cari. Kenal? Kenal ndak doh. Cuma awak cari konten-kontennyo kan, inyo macam dia, apo, macam inyo samo ula gitu kan. Iya, iya. Padahal dia ndak tahu doh. Ambo pun pernah manyium ula kobra. Kobra. Ula kobra. Iya, iya. Pernah? Pernah. Pernah. Pernah nyium ula kobra tu, pernah. Di ma? Tapi ambo ndak pernah ambo videokan. Di siko bisa ambo terjadikan saat kini bisa. Ya, cubo, cubo, cubo lah. Cak lagi musik dia. Ah, itu kan. Pak Dio setelah awak caliak. Iya. Setelah awak caliak. Iya. Awak telusuri tadi, baa perjalanan hidupnyo dari ka Jakarta tadi, iya, dari main band, iya, dan akhirnyo gagal pulang karajo. Cocok Pak Dio jadi pelawak, Pak. Tadi Pak Dio kan lah manjawek, ndak nio di pelawak. Iya. Pelawak tu kan rato-rato kini pitih banyak tu. Iya. Pitih banyak, bini banyak. Bini banyak. Ah, ndak nio Pak Dio tu. Nah, yang kaduo tadi yang ambo hindari. Yang kaduo tadi dihindari, ya? Yang kaduo yang ambo hindari. Iya, iya, iya. Ambo kalau bisa, kalau babini tu nanti emang sakali ya setahun. Sakali, ya, ya. Iya, samo lah. Setahun. Iya, iya. Urang berak ni. Sakali setahun. Iya. Sakali setahun. Baru. Ambo. Ambo. Ambo, ya. Ambo berharap disambut langsung kan gitu. Ndak, awak menikmati suasana. Samo. Citep samo ko? Ya kan? Hah? Urang rumah Citep, tolong didanga tadi samo sakali setahun, ya. Berarti bulan bara baralek patang? Bulan Desember. Desember habis. Desember ko kontrak habis. Kontrak habis. Iya, iya. Samo, awak tabok suasana kiro sakali setahun, ya. Jadi ngomong-ngomong, iya, ambo punyo lo konten, cuma akan ambo buek, itu inspirasi namonyo. Inspirasi. Inspirasi. Inspirasi, ya. Oke, selamat pagi pemirsa, kembali lagi dalam acara Inspirasi Merakyat Menaturalisasi. Inspirasi, namo kontennyo. Inspirasi itu adalah urang-urang yang menginspirasi lah. Isi di dalamnya. Yang akan ambo hadirkan di siko. Iya, iya. Di acara. Jadi kami diundang. Mudah-mudahan. Kami diundang, Sur. Nah, itu pertamo dong. Pertamo. Nah, pertamo. Tamu yang pertamo sekali diundang. Iya, iya, iya. Gitu kan? Iya. Ambo sempat nonton. Iya, pertamo. Diundang ka baralek. Ka baralek. Di acara inspirasi indak doh. Indak. Karena ada inspirasi dah. Yang kedua lah. Iya, iya. Yang pertamo beko, rencana gubernur dulu. Gubernur, ya? Gubernur dulu. Iya. Itu sangat menginspirasi. Gubernur di ma? Gubernur di apo lah? Di ma? Di Jawa. Iya. Untuk Inspirasi TV, wak tunggulah. Ya, insya Allah. Luncur. Tapi saketek, Pak Dio. Ya. Kaluanlah, baa slogan Inspirasi pado gitu nak. Wak danga lo samo-samo, oke, tampilkan di siko kan. Inspirasi merakyat menaturalisasi. Jan lupo kawan-kawan, bisuak ditunggu, kito tunggu channelnyo Pak Dio. Amin, mudah-mudahan. Inspirasi. Iya. Inspirasi. Tahun bara tu video keluar? Oh, 2022. 2022. Lamo lah ya. Awak normalan pada COVID ko dulu. Iya, normal, kan? Iya. Nah, jadilah. Iya. Ado lai yang ka kito tanyo? Itulah, labiah bahan. Labiah bahan, ya, ya, jadi. Terima kasih untuk Bagunjiang. Iya. Basi Ginyang. Basi Ginyang. Basi Ginyang. Basi Ginyang. Basi Ginyang. Basi Ginyang, Basi Ginyang telah menghadirkan ambo di siko. Iya, iya, iya. Kami mudah-mudahan dari siko banyak yang undang ambo dari itu. Iya, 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 iya. Amin. Jadi, untuk kawan-kawan nan pengen tahu tentang Pak Aldio. Ah, apo Instagram Pak Aldio? Instagram ambo Aldio Putra. Aldio Putra. Dukung ambo 2024 untuk menjadi, insya Allah, DPRD Kota Padang. Insya Allah, amin. Kita bangkitkan milenial Kota Padang ini. Iya, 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 iya. Oke, sampai situlah dulu bincang-bincang awak dulu, Pak Dio. Iya, iya, iya. Terima kasih banyak. Terima kasih, Kepcrot. Ya, Dio. Iya. Citep, terima kasih. Oke, sama-sama, Pak Dio. Dan nantikan di Basi Ginyang selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.